Són alumnes de quart de l'ESO, però han aconseguit convertir-se en menuts científics al Col·legi Santa Maria de Vilareal. Ells han participat en el primer assaig per estudiar els efectes del canvi climàtic en el desenvolupament dels embrions de taurons, un estudi realitzat en col·laboració amb la Fundació Oceanogràfic. I el que fem és, de cada hembra s'extraen se dos huevos, eh, que són germans, per tant, un aniria a una temperatura i un a otra entonces podríamos estudiar cuál sería el cambio de temperatura, cómo afectaría al embrión. Esta especie de tiburón está muy amenazada debido a la pesca de arrastre, el calentamiento global y la contaminación que proporcionamos los seres humanos. El treball ja permet concloure que el calfament global fa creixer més ràpid els ous de taurons, però augmenta també la seva mortalitat. Una investigació realitzada seguint els mateixos passos que es donen al centre d'investigació de la Fundació Oceanogràfic. Ha sido desarrollar Exactamente el mismo protocolo que hemos desarrollado nosotros, desde ir al puerto a recoger eh, los huevos que les daban los pescadores, a mantener los huevos en, en los acuarios hasta que las crías nacieran. Eh, y ahora lo que vamos a hacer... Es soltar esos animales en un sitio que ellos mismos han localizado, que es un sitio óptimo para hacer la suelta, y ahí vamos a hacerlo. El proyecto ha estado premiado en la Trovada Internacional del Expo Reserca de Barcelona y representará a España en Lifes II de Tunisia. Digamos que los proyectos de investigación son muy importantes para, es otra forma de, de motivar a los alumnos y yo creo que un alumno motivado pues, es capaz de hacer cosas increíbles. Interesante ver que a veces las cosas pues, no salen siempre bien, empiezas haciendo eh, bueno, lo que es la experimentación y bueno, a veces sale bien, a veces no, pero lo importante es que ellos aprenden de que las cosas hay que trabajarlas, han trabajado mucho. Y bueno, yo como profesor pues estoy muy orgulloso de los resultados que han obtenido. La experiencia dels estudiants de Villarreal serà replicada ara a un altre centre educatiu de Madrid, on es comptarà de nou a la implicació de la Fundació Oceanogràfic.